Halo Cendeter, salam kicau mania. Dalam jumpa kita kali ini, saya akan membahas tentang penyebab berak putih atau kotoran yang mengapur pada burung cendet. Sebagian dari kalian pastinya masih ada yang belum tahu penyebab dari berak putih ini. Ini dia contoh berak putih atau mencret putih pada burung cendet. Penyebab dari berak putih ini adalah si burung cendet panas dalam yang diakibatkan terlalu lamanya proses penjemuran, dan si burung cendet juga tidak kuat menerima panas. Ketahanan setiap masing-masing burung cendet tidak sama, sehingga kita harus pintar-pintar membaca perilaku dan kondisi burung cendet kita. Untuk mengatasi hal ini, kalian kurangi dulu durasi lama penjemurannya sampai kondisi si burung cendet kembali stabil dan kotorannya kembali padat dan normal seperti semula. Misalkan kalian terbiasa menjemurnya selama 4 jam, kalian bisa pangkas separuhnya, yaitu kalian ganti menjadi 2 jam lama penjemuran. Jangan lupa ya para cendeter untuk memberikan Super N sebanyak 4 tetes pada air minumnya. Bisa kalian berikan di sore hari, dan di esok harinya bisa kalian ganti lagi dengan air biasa. Oke cendeter, sekian dulu ya tips dari saya. Semoga bermanfaat bagi kalian semua. Jangan lupa untuk subscribe dan share video ini untuk para kicau mania lainnya. Oke cendeter, terima kasih banyak ya atas perhatian kalian. Salam kicau mania.